Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Wrespati Pon Wuku Krulut, tanggal 1 Januari, warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, pikeling pangrauh warsa anyar ring Pantai Kuta Badung, kakosekin wisatawan asing miwah lokal. Indike inucap nepasin gatra sane maosang Bali Sepi, sane nglimbak ring ambara layane. Gelah wengi panguntat warsa 2025, kajantosang olih krama ring jagate, punika taler ring Pantai Kuta, Badung, Bali, wisatawan asing miwah lokal sampun ngosekin wewidangan Pantai Kuta antuk mikelingin pangrauh warsa anyar. Tios ring pantai, para pangunjung taler ngosekin genah akomodasi wisata sakadi hotel wiadin restoran selantang Pantai Kuta sane akeh ngamargiang acara pikeling warsa anyar. Pawarah antuk nenten ngidupang kembang api, nadosang pikeling inucap kamargiang antuk sederhana, nenten ngreredang gegiras pangunjung mikelingin pangrauh warsa anyar punika, manut GM Grand Istana Rama, I Ketut Darmayasa, daweg sawatara rahina sadurungnyane, sampun mesen genah mawinan kapasitas nenten sida nampung, dane raris nguduhang ka genah akomodasi sane lianan. Kahanan punika nepasin gatra sane maosang Bali Sepi sane nglimbak ring media sosial. Kita ini bersyukur, bersyukur karena apa yang dipikirkan, yang diberitakan oleh banyak orang bahwa Bali akan sepi pada saat festive season itu ternyata tidak terbukti. Jadi Bali itu tetap menjadi magnet pariwisata dunia. Bahkan kita ini sekarang sudah hampir 90, di atas 90%, mungkin rata-rata di semua hotel begitu. Jadi kita mensyukuri bahwasanya pariwisata Bali itu masih menjadi magnet dunia. Banyak kunjungan dari wisatawan asing maupun domestik yang datang ke Bali. Kalau dampak terhadap okupansi, sebenarnya tidak, karena kita penampungnya cuma 300 seat restoran itu. Kemarin kita sudah tutup. Jadi sebenarnya kita sudah tidak mencari tamu dari kemarin. Kita sudah tutup, jadi tamu yang datang itu kita alokasikan ke tempat lain. Lianan punika, mikelingin pangrauh warsa anyar ring Pantai Kuta inucap, kepolisian sampun nglaksanayang pengalihan miwah penutupan sawatara margi ring Pantai Kuta, indike inucap kamargiang antuk nambakin kahanan macet. Raiswantara, Bali TV. Pamiarsa, wengi ring pakeling panguntat warsa kamargiang dahat seneng olih kramane tur mapupul sareng kulawarga. Sios punika nepet ring galahnyane, krama taler ngidupang kembang api pinaka cihna rasa angayu bagia sampun sida nglintangin warsa 2025 tur mapidabdab nyanggra warsa anyar. Asapuniki kahanan wengi pikeling panguntat warsa saking duur ring wewidangan Batubulan, Gianyar, Bali. Nepet ring galah 00 wengine, panyiuan kembang api kaidupang ring langit Bali, yadiastun sampun wenten pawarah mangda kramane nenten ngidupang kembang api. Saking duur kapanggih makudang-kudang warni kembang api nyiasin langit Bali, nyinahang pangrauh warsa anyar. Mikelingin pangrauh warsa anyar, akehan krama mapupul sareng keluarga. Ngidupang kembang api ring galah punika nenten wantah dados pikeling, nanging cihna rasa angayu bagia santukan sampun sida nglintangin warsa 2025 tur sayaga nyanggra pangrauh warsa 2026. Ari Wiratmaja, Bali TV. Indik kramane ngosekin lapangan Puputan Badung. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Kami segenap pimpinan dan seluruh anggota DPRD Kabupaten Badung mengucapkan selamat Hari Raya Suci Natal kepada umat Kristiani di mana pun berada. Semoga kasih Natal membawa kedamaian dan kebaikan untuk kita semua. Dan selamat tahun baru 2026. Semoga Badung semakin maju dan sejahtera, berlandaskan nilai-nilai Nangun Sat Kerthi Loka Bali menuju Badung yang santi dan jagadhita. Om Santi, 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 Om. Pamiarsa, Lapangan Puputan Badung dados genah favorit krama Kota Denpasar antuk nelasang galah panguntat warsa. Panyiuan krama ngrauhin Lapangan Puputan Badung sinambi ngaksiang sesolahan budaya tur kuliner. Asapuniki kahanan ring Lapangan Puputan Badung, Kota Denpasar, tanggal 31 Desember warsa 2025, galah 8 wengi. Panyiuan krama sampun ngwesekin Lapangan Puputan Badung, sane ngawinang sawatara margine macet tur parkir penuh. Ring galah wengi pikiling panguntat warsane mangkin, Pemerintah Kota Denpasar nenten nglaksanayang pesta kembang api, pinaka cihna rasa empati majeng krama sane kateben bencana banjir ring Sumatra. Sakadi warsa sadurungnyane, kantun sida nyuguhang sesolahan budaya antuk ngibur krama Kota Denpasar. Sakadi ring pikiling warsane mangkin, wenten sesolahan parade gong kebyar anak-anak ring panggung Lapangan Puputan Badung. Panyiuan krama kapanggih malinggih antuk trepti ngaksiang sesolahan anak alit sane nyuguhang gong kebyar. Pemerintah Kota Denpasar taler nyiagayang panyatusan stand-stand kuliner miwah UMKM ring sisin Lapangan Puputan Badung antuk nglimbakang kawentenan usaha kecil ring galah inucap. Riasa, Bali TV. Indik mikeling warsa anyar ring Pantai Sanur. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Om Swastiastu. Saya Bupati Badung, I Wayan Adi Arnawa. Saya Wakil Bupati Badung, Bagus Alit Sucipta. Mengucapkan selamat Hari Raya Natal 25 Desember 2025 dan Tahun Baru 1 Januari 2026. Momentum Natal dan pergantian Tahun Baru ini menjadi pengingat bagi kita semua akan pentingnya kasih, persaudaraan, dan kepedulian sosial dalam kehidupan bermasyarakat. Pemerintah Kabupaten Badung terus berkomitmen menghadirkan pelayanan publik yang semakin baik, memperkuat pembangunan infrastruktur yang merata, meningkatkan kualitas pendidikan dan layanan kesehatan, serta mendorong penguatan ekonomi kerakyatan dan pariwisata yang berkelanjutan berbasis budaya dan kearifan lokal. Memasuki tahun 2026, mari kita perkuat sinergi, gotong royong, dan toleransi dalam keberagaman untuk bersama-sama mewujudkan Badung yang maju, sejahtera, dan harmonis. Semoga damai Natal membawa harapan baru dan tahun baru 2026 menjadi langkah awal menuju Badung yang semakin gemilang. Om Santi, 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 Om. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku. Pamiarsa, kahanan pikeling panguntat warsa ring Pantai Sanur, Denpasar, kapanggih rame tur meriah. Panyiuan kramane sane akehan yowana ngosokin pasisi Sanur kantos galah wengi antuk nyanggra pikeling warsa anyar. Wenten krama sane rauh sareng keluarga, sawitra, wiadin komunitas antuk nyanggra pangrauh warsa anyar, ipun nelasang galah ring pasisi Sanur antuk mapoto kantos nelasang galah nyanggra pangrauh warsa anyar. Puncaknyane nepet ring galah 00 wengi. Langit Pantai Sanur maias pesta kembang api sane nglangunin tur kasanggra gegiras pangunjung. Kaluihan warni kembang api dados panaut utama pikeling warsa anyar. Aparat keamanan sareng pecalang tur petugas sane mapaiketan kapanggih sayaga ring sawatara genah. Ketahnyane samian mamargi antar, trepti tur kondusif. Kramane ngaptiang pikeling warsa anyar 2026 sida nglimbakang pangapti anyar tur gegiras becik majeng kauripan kramane ring galah pungkuran. Aja, Pak, sehat. Selain itu, banyak rezeki gitu aja. Berikan kesehatan dan biar gak ada bencana lagi, gitu aja. Yana, Bali TV. Indik nelasang libur warsa anyar. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam, namo buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Saya Dewa Made Mahayadnya, Ketua DPRD Provinsi Bali, atas nama pimpinan, anggota, dan staf DPRD Provinsi Bali mengucapkan selamat Tahun Baru 2026. Mari kita sambut tahun baru dengan penuh semangat. Bekerja lebih keras dan cerdas agar rakyat sejahtera. Om Santi, Santi, Santi Om. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam, namo buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan zam mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 081 2391 2361. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kelod tah ka dura negara, sami saantukan taksu. Pamiarsa, nyanggra pangawit warsa 2026, Pantai Sanur Denpasar sampun kakosekin krama antuk nelasang galah sareng kulawarga utawi sawitra. Ramenyane pangrauh pangunjung mawasana becik majeng angga usaha ring Pantai Sanur, silih tunggilnyane jasa penyewaan pelampung sane akeh karereh kramane pamekas anak alit-alit. Galah libur warsa anyar kawigunayang olih krama Kota Denpasar antuk nelasang galah sareng keluarga saha ngrauhin sawatara genah rekreasi. Silih tunggil destinasi papurit sane akeh karauhin inggih punika Pantai Sanur. Daweg galah semeng, panyiuan krama kapanggih ngwesekin wewidangan Pantai Sanur. Ramenyane pangrauh krama inucap mawasana becik majeng angga usaha, silih tunggilnyane jasa penyewaan pelampung. Pelampung akeh karereh pangunjung, pamekasnyane anak-anak. Krama sane nuenang jasa sewa pelampung, Made Siti maosang, yadiastun penyewaan pelampung rahina ketahnyane sepi, nanging ring libur warsa anyar kauningin nincap. Arga sewa asiki pelampung ngawit saking 10.000 kantos 15.000 rupiah, anutin ukuran miwah soroh pelampung. Lianan punika, dane taler madue pelanggan tetap sane rajeg nyewa pelampung ring Pantai Sanur. Tios pelampung, Made Siti taler ngadol jasa penyewaan tikar miwah piranti maplalenan bias sane kadautin anak alit. Liburan dapat lah dikit. 15, satu ada 10.000. Ada langganan-langganan presiden di sini. Oh gitu, selain disewakan ban, apa aja yang disewa lagi, Bu? Ini tikar. Oh, kalau tikar berapa, Bu? 10.000. Indike sakadi inucap taler kawedarang Indah, sang sane nuenang jasa sewa pelampung, dane maosang, arga sewa pelampung sawatara 15 kantos 20.000 rupiah abuah. Di sini? Bisa ada 15, ada 20. Nah, lumayan. Tios ngicenin pikulihan majeng angga usaha, Pantai Sanur taler kantun dados destinasi papurit krama Denpasar antuk mawisata sareng keluarga, pamekasnyane anak alit sane nelasang galah liburan antuk maplalianan ring segara. Bunga Widrayani, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sane siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Ring galah sane becik puniki nenten lali titiang ngaturang rahajeng warsa anyar 2026, dumugi iraga sareng sami nemu karahayuan nyujur kauripan sane sayan becik. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk wratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.